Kiso de dabang pu thang sing kro hin pen Karbiang Long Autonomous Council long kit he kiting atum pen kirap ke pali ji aphan kachuning ri 18th Dalamara Malasi Sports Association Football Club League Angdung Kiti Hema Inti LP School Managing Committee atum pen phirang kya mai Angdung Karbiang Long Life adaba birtang ton pen arju ponikta Chitia Chekloni Pai Krip Horni Lakhaing Koda Trok Duarbaguri MEC constituency ke parlo Lokho Kiding Krorong Amekar Thangsing Kro Ningkan ke Thom ke Sopen Se Chelangpon Edapita Kimi Miregajok Local MEC Mate Education EM Richard Tokbia Hinpen Kera Ponji Aphan Kachuning Ripon Monida Kaya Long Kai Kitami Okpran Mipun Pen Rengdo Rengi Kedosi Kangtung Lapen Hemrit Biripithung Sidami Jepangchusi Kangtung Bon Sidami Monida Kaya Long Katikuk Dokoklo Politik Kipaprang Dunji Aphan Mati Kingkam Kachejor Dunji Aphan Kasiksa Dokok Titi Lason Si Kiding Kro Arong Amekar Thangsing Kro Kedamtang Ningkan Ke Thompen Isi pen isi akeso kilong ajok non puanta kimiang thek chit hekpon long le detlo alangli asomar bang plido akling bangke achor chiri etlo lapen hemprexi dolo lapen bangke thomatuma bangke nonsi bihek hanglang lasi thangsing kro achor sika kathar pisi kedam tangani penta thenghan chojor chot pensi hemrit lapen kesodet abang pho phanta chelana ilo Thangsing Kro Kiso Kipangji Ningkan ke Thomlo Labangso Ningkan ke Thomang Bong Adonarap Atum Kachirap Tunpen Sekelang Ponji An Chilang Ponlo Bon Sidami Isia Keso Melote Akaprega Keso Longpon Thupit Titik Amatsing Nonpu Anta Keso Bang Kimeji Ang Thek Ponong Ledet Pusi Nang Chithandun Jara Kiso ke Ningkan Kon Bak Dulo Kiso ke Kisu ke peneng pen ange ningkan ke thom bak dupo ningkan ke thom lo kisu pen ke kisu sitame maneni tum si lang liga dilu lang piglo ison le lang po ison na kisu si lang po midet ako ka prek su thu boy phit ison lang po midet ako ka prek kisu tulong thulok po masi litum ke pinyania poran same akisu ke midet pen ayok si nilitum ako la ke so bang phal samme na paklang dun thulo si Asantela bang so ke so putha ke alengi the Karbiang Long ke ding tumpen nang litum pinia kirap long loma kirap tang ke long le lang non Karbiang Long MEC litum duwar bagori MEC Richard Tokbia ke hai phanang litum ko pine ke chuningri ko pilo nang le ke chuningri ji ke chuningri tangte mane la preng arbuta du lo ke lang nei ta do lang posita ka poisa warsai Irap jima pusi kecuning rilo. Lasilabang so kisong pen ke pajok dunji along local MEC Mate Education EM Richard Tokbia Phan kirap ke pali ponji aphan si kachuning ri padopon. News Desk Report Karbiang Long Live. Chitia Chekloni Pai Krip Horni Dolamara Malasi Sports Association Hinpen ke patir pipon Football Club League kedam tang chiti ni phai ke thompen nang pangcheng ponsi patumi chiti ni phai Krip Horni mesen pen ke pachun pon Karbiang Long Sports Association Club League along Karbiang Long arlo kedo Break Jump Sports Association atum ason thak pache tondon si Dolamara Malasi Sports Association atum ta chiti ni phai ke thompen Krip ho football kachepate paman ponlo Bangso ke pathuo long terania ke mati 8 team satum chepate dunlo DMSA football ground along kijutsi mate final match along Dolamara football academy lapen Chingthur youth club diring atum angbongsi pathu ponlo ke pathuo por ki pipona tengpen ke pajurahut anke hin anata goal ECC chethaponsi pajut ponlo Bangso pi tiebreaker pen ke hai ateran angthek ke long pon jia phan penalty shot out padopondo penalty shot out ahut Dolamara FA atum 5-4 pen diring youth club atum aphan parempon dedlo ke hai ponate ranatum suri krehini a check la pen trophy chepalong pondo lason si adun thuno emate runners up along Chingthur youth club atum suri ner cap a check chepalong pondo
Aluhi Sarpoman Pen BDC Chairman Sarkoi Rongphar DMSA Secretary Robinson Rongphar atum Chetong Dunsi Angdung Kiti ke Pathua Jamek RDP Pondo. Ini final match lo. Ini ke pon lagi Kolomara Academy akan ke Diring Tingku Kelabatu. Masih lang itu non angkong non patupon masih ini tum kelang non teng kami nana kacala kami sen. Dan ke kirim ke hai gitu lo. Masih kami dua cari pon kan nanti kedua itu dapat lo. Masih nengarong bohong pun saya pilih patukan kecil pon lo. Bons dami isi kamathanang jialam non owe kimia tu maphan jongsi ke batu anat aning parung ponji pulote warsai mesen tipon tekningji bangso angdung kiti ke patu hot patu aklamati filalong langbung ke ong oajok osomaratum langbung along si patu ponang koklo labangso mohor ke theklong pe nanglitum kupilo kamathaji field development aputha bangke niltung Ningkan ketom pria plans tame MLA fantame application chukilo field nang develop pinang ipu lapen especially MSc star fantame ni tum ahut pen ahut ke chuning ri dolo la dak bangke MSc mane command MSc la non ke kibom sa Richard Tok bi education in charge em ke hai fantame ni tum ahut pen ahut pinpur pon bom sida positive response thang da bilang Ini klaim nang kubang alam cak nulis tame non pus tame klaim pon teklong lela. Kipatho bang photo me hin pen kipatho aklamalong kiwang jiani kipamisen jia phanta kithe kiding atumalong kachuningri padopon. Asik sakit dulu, nanti film mimi pen jok. Kayak kis mi habis lagi jangan ada film ke patho nolop. Langgung masih plank set po. Angke ke patho fan bol kita mesti tuli fan hang nolop. Nang cek po. Laben course mi kita kirim hasil ni lah soal asal kami mencari fan. Macam ni sahaja. Dola marapen Arjison Rongphar, Karbing Long Live. Amar Jiwan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami Long pon ikji. Lapen anparta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mati home delivery our size setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jiwan. Rani rong pipi kudak laharian. Apalagi kisu. Amar iya kong awe thang awe mala. Amar Jiwan na dawai chulo. Amar iya kong da dulo. Nge ikron da thiulo. Du ta tumi muchalo. Men ke ket ing reng pi. So Amar Jiwan na dawai kisu penon asak udumile. Chia ko ke Jung kering king sudam kan ini kasar udam unlo. Ren thom alon man pen kasar udam unlo na na ku chu thu bom lo ren kip ana kan chu bom lo. Clardak pen kachini jiaphan Troxy 5 hini tro pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon. Lakhain Kwara Truck Dwarbaguri constituency ke parlo Dolamara Hemainti LP School Katerekji Bualong School Management Committee hin pen che dondun thek pusi pherangkia thengno lamthe chepaklang pon lason si kedam tanganing kan Hemainti LP School along Lothandang chewang vetet pena joksi osomar avidetlo sitame nonakimi Lothandang Soron Singh phangcho pen chepaduksi osomar tuma phan Lothan pon bomlo lapen lo ke charli dona osomara phaita nangbat bomsi ke charli osomarta thek pon bomlo Bonda Karbiang Long Autonomous Council pen non-school katerek ponji aphan order alo nangkepali rocky nilitum School Management Committee mati SMC atum pen chingwai sar long lelang lapen labang so long ke che dondun thek pusi pherangke thengno ningje ponrinti kita imaku politically ma manche officially ma jong se officially level jong se dampute copy posti meeting committee lapen ke teacher atum pan sitame isi teaching wai avidan ma yong se officer level pe yong se langdam pute nilitum meeting committee pan sitame nang chingwai singsai etpensi lahalam ke isi yan ponai ma chingwai be singsai sepen ke lahai tam ke claim pon kurang ke nilitum sitame ining sam sedem athema officially pen se ke claim pute
master tu beta cengwai sah nai meaning committee tu beta cengwai sah nai an se ajat se tami la so ari resolution ke cepat pas nai pusini lik tu matha dam lo la pen ke jong se political pen pute la bank ke koson pen si la so school fan ta mai ke trek ponima la so school bank ke aho mane nili tumaro student le da ke chali choji pugali mo genanga chali don tum belek ili tum kar bidet pota kali lo da non karbi tum teta do ponanga chali don jitu nasi nili jasemet ke pachini kang tung bank ke lalo nali tum la so school emergency ki kuri pon ke ponni pu bank ke isi aron re chot lo ma posi nili nali tum pan matalo nasi non la so nali tum order ke papas de bank ke nali tum matha pami bensi nangni tum la so order ki papas lama mante matha kangkran bensi la so order papas den ma la so lam da neli tum arjun tum News Desk report Karbing Long Live Lakhain Koda Trok Dwarbaguri MEC constituency angkang Deithor police station ke parlo ang jokhan se amekar mensing phangcho pen punam han se pi aso pokleng sarbinong phangcho beatbox ke thek kachepaklang pon Muni rakailong anitena phanta arna ma hijume ke pido sitame anitena phansi ke thek kaprek pen telen ke dota kaprek lason si angjok hansia mekar mensing phangcho pen punam hanse piaso pokleng sarbinong phangcho beatbox ke thek mate telen ke dojok teachers day anita sarbinong phangcho beatbox chepaklang dun Inding rakyat ke Charlie na pemingkan krepo sarbinong phangcho ke mo trading pulite ang songan ki pali dunjia phansi api potum pen pachini pon sarbinong phangcho ke thega bangke ladak amchodle ipa junangji kali ang songan ta pali dunangji lasi bangso ke pali dunjia phan Karbiang Long Autonomous Council ki ja ke theki dingatum sitami nangchirap chuturu nangji pusing chumindi pon attack ta cái non sang cái phố làm mồm mình đấy nhà kẹp class nhà kẹp thì ô si klem hình kan liệp răng support luôn lo mana nilimen ke nom hasipi nilimen bidasan group dali tangkai lap lang lo alang li non het jong bukan lo la bangso beatbox ke claim ke alang li ningkan ki dom line de lo aso pramana la pu rong lom kita la pu nang claim po la nilitum alang li beatbox udet kali alang li football ana sudah khela aning hango alang li khela na sudah tek lari la pu beatbox na sudah la pu nilitum football pathura petpo alang li la pu beatbox meni nang claim bom di nilitum na to ke nek dun soi di sidame alang li ini abange nang litum nang ki humri pen alang li phan anu te encouragement nang pi dunapo nang litum mana akeru pi News report Karbiang Long Live Pinya daba birta ki lapuansi kang ton paniklo